Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe pat Abida, wakilah dari ureueng nyoe, beserta dari ayah bunda mandum nyang na di Malaysia, nyang na di nanggroe luwa, nyang na di Aceh, dan nyang na di Indonesia keseluruhan jih. Untuk aneuk yatim Buleuen nyoe, termasuk biaya untuk bloe bajèe, deungon jumlah 48.700.000, termasuk breueh tujoh boh sak nyang geuseurahkan lé ureueng nyoe. Nyoe wakilah bak ulôn tuan ka lôn seurah bak Abia deungon geusaksikan lé gurèe tanyoe gereja, termasuk ayah bunda dan ureueng-ureueng nyoe mandum. Alhamdulillah, alhamdulillah. Titipan. Bantu lôn bak kali nyoe dan ka berulang kali. Hanya Allah yang sanggup membalas kebaikan. Karena leubeh-leubeh ngon suasana lagèe nyoe dan ngon keuadaan lôn uroe nyoe lagèe nyoe. Lôn mengucapkan banyak terima kasih, hanya Allah yang mampu membalas kebaikan ureueng droeneuh. Baik nyang na di nanggroe, nyang na di luwa nanggroe, di mana pun berada. Memang ka uroe nyan ka lôn peumiké kiban cara aneuk nyoe na bajèe uroe raya. Kondisi lôn pih dalam suasana lawét nyoe meunan. Di ateueh dukungan partisipasi daripada semua pihak nyang ka ikut peduli meringankan beban kamoe, beban lôn pribadi inoe di dayah. Alhamdulillah. Insya Allah, untuk malam ka lôn peugah bak Tuan Guru, laju peuteubiet aneuk nyoe keudè untuk layak nikah ala kadar bajèe nyang layak pakèk, ngat meugantoe suasana di, dan doa beubeureukat tanyoe leubeh beuna nyang leubeh daripada yum pakaian, ngat jeuet laju pada uroe raya dalam masa dua lhèe uroe. Atau kadang na dua gampông ataupun tinggai di inoe dayah, gèt daripada geuh. Maka di ateueh sumbangan kali nyoe nyang dari WTU, lôn berterima kasih sangat meunan cit daripada semua pihak, ayah bunda di mana pun berada, nyang ka neubantu pihak WTU neugalang khusus untuk bajèe uroe raya kepada para santri, yatim piatu, fakir miskin nyang na inoe di Rohul Budi dengan jumlah nyoe dari WTU di Malaysia, 20 juta, dasar pun 19. Nah, bukan 18 sekian, jadi 19 sekian. Nah, alhamdulillah, Umi nyang peugeunap, salah sidroe hamba Allah. Nah, karena gobnyan nyang kirim, nyang peugeunap untuk 20. Kemudian daripada Pahang nyang geugalang khusus untuk uroe raya. Nah, terima kasih kepada abang-abang, Bang Bon dan mandum saudara-saudara lôn nyang na di Pahang, nyang leubeh kureueng na 5 juta sekian, dan seleubeh daripada nyan kepada hamba Allah di mana pun berada nyang ka neutitip untuk lebaran awak nyoe dan untuk kebutuhan lainnya selama dalam uroe raya. Dan insya Allah, lôn hana lôn tu'oh peugah leubeh-leubeh panyang karena gundah perasaan dan lain sebagainya. Tetapi, innallaha ma'ana, innallaha ma'as sabirin. Allah Taala pasti akan memberi pertolongan kepada ureueng-ureueng nyang bersabar, dan Allah Taala akan memberi pertolongan kepada ureueng nyang menuntut ilmu dan kepada orang yang membantu orang yang menuntut ilmu. Tanyoe tamat di ateueh haba nyang na dalam Al-Quran, taberpegang di ateueh sabda Rasulullah dan di ateueh putra nyang ka lheueh peugah lé para alim ulama. Leubeh-leubeh dalam padum-padum buleuen nyoe na video leungkap deungon narasumber dari Damaskus ataupun Suriah. Lôn sendiri berulang kali lôn nonton video nyan. Artinya kelebihan bagi orang yang menuntut ilmu agama saat meninggal dan bagi orang yang menuntut ilmu agama, di saat ureuëng nyoe bandua, baik ureuëng mita iéleumé, ureuëng tuntut iéleumé, ureuëng nyang bantu ureuëng mita iéleumé, lillahi ta'ala, tanpa meninggalkan kewajiban yang wajib geucok lé Allah, tetapi setia dengan para talabah, geumita péng untuk geujok, Allah Ta'ala hana geukeubah janazah ureuëng nyan di alam barzakh. Begitu tamong dalam alam barzakh, langsung geujemput oleh malaikat nyan nyang kalon langsung adalah penggali kubur, sampai-sampai pingsan geuh. Geupeugah gobnyan na ureuëng cukup lagak-lagak geujak jemput janazah nyang teutrön dalam alam barzakh. Karena Nabi pih ka lheueh peugah, ureuëng nyang tuntut iéleumé, ureuëng bantu ureuëng tuntut iéleumé, leubeh-leubeh nyang tabantu lé geutanyoe memang payah tabantu, yatim, piatu, fakir miskin. Semoga Allah Ta'ala akan neutamah kebaikan kepada geutanyoe, geusampaikan kebaikan nyoe kepada ureuëng syik geutanyoe, dan menjadi nilai tukar nanti pada hari kiamat kelak, yaitu syurga Jannatul Naim. Terima kasih kepada Doktor Haidar dan Teungku Rizal, dan juga daripada utusan Tetesan Zam-Zam, dan kakak daripada WTU dan abang daripada BNU nyang na di Malaysia beserta rekan-rekan nyang na di bawah nyoe. Semoga ukhuwah nyoe akan selalu terbina baik di dunia dan akhirat. Kita bersaudara bukan di sini sahaja, tetapi kita akan terus melakukan persaudaraan nyoe hingga dengan uroe kiamat kelak. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.